Raza, les presento el primer microondas que enfría de la historia. Pero antes de mostrarles cómo funciona, les voy a decir dónde se encuentra el famosísimo microondas que enfría. Este famosísimo microondas se encuentra en Sintermex. Para los que no sepan qué es Sintermex, si alguna vez has escuchado que va a haber un congreso en Monterrey, una exposición o una convención aquí en Monterrey, es aquí en Sintermex. Si has escuchado la convención de cómics, la feria del libro, Moroleón, aquí mismo se hace. Sintermex se encuentra al frente del Parque Fundidora, que colinda con el Paseo Santa Lucía, un lugar turístico, un lugar que si vienes a Monterrey tienes que venir a conocer sí o sí. Una vez explicado dónde se encuentra el famosísimo microondas que enfría, ahora sí vamos a proceder a probar. Acompáñame. Sí, es muy famoso. Sí, viene mucha gente. Sí, bastante. ¿Me puedo tomar una foto con él? Sí, claro. ¿Me la tomas? Sí. Miren, aquí dice tu bebida extra fría en segundos. Vamos a ver. Tienes que abrir la puerta, coloca aquí tu producto, metes lo que quieras enfriar aquí abajo, y tapas, picas comenzar. Ahora, ¿qué es? ¿Una lata, una botella? ¿Qué vamos a enfriar? Botella. Ahí está. Casi estamos listos, cargando fórmula de enfriamiento y te da tres opciones. Fíjense, esta a 3 grados, pues solamente te la enfría. Esta te la pone ahora sí que bien helada. Y esta tercera opción te la deja escarchada. Vamos a probar la escarchada. Y aquí va bajando la temperatura. Vamos a esperar que haga su trabajo un momento. Y tiene que llegar a menos 2 grados. Ahí dice, te la enfría en segundos. Te va bajando la temperatura. Tu bebida está alcanzando la temperatura perfecta. Ya está a menos 0 grados. Todavía está lista. Abre la puerta y siéntete el verdadero chill. Terminamos, lo hiciste genial. Retira con confianza, jalando desde abajo hacia ti. Muy bien. Ok. Y recuerda que elegiste Lushi. Destapa, bebe y descubre la escarchada más chill. Vamos a ver. Jalo hacia mí. Ahí está. Fíjense cómo sale. Sale líquida, pero les voy a enseñar la verdadera magia. Vamos a ver. Aguas porque explota, no es cierto. Va a correr. ¿Cómo se convierte? Ahí se ve el hielito, ¿verdad? Sí. Ahora sí vamos a probarlo. Ni se le puede tomar de tanto hielo que tiene, la verdad.